Гертиден Аллагьу Тааланы 100 пай рагьмусу бардыр деген. 100 пай рагьмудан Аллагьу Таала бир пайын тюшюргендир ер юзге. Шо бир Аллагьны рагьмусу булан рагьмат юрюледир жинлени арасына, инсанланы арасына, гьайванланы арасына, жан-жаныварны арасына. Шо рагьму булан къыр жанлар, ачувлу жанлар балаларына рагьму этедир. Шо рагьму булан инсанлар бир-бирине рагьму этедир. Шо бир рагьму булан анасы балагъа рагьму этедир. Шо бир рагьму булан къардаш-къурдашлыкъ юрюледир. Шо бир рагьму булан бусурманланы арасында татывлукъ боладыр. Амма тек къалгъан 99 рагьматны буса Аллагьу Таала къыямат гюнге къойгъан дей. Шо 99 рагьмат булан Аллагьу Таала къыямат гюн къуллагъа рагьмат этер.